Чу доттара. Цхьана дийнахь муска-молла а волуш, жоьпаш луш, керташ деш, Ӏелам нах а болуш, цу мажлисехь хиллера Хьажа, элира Къарам-Хьажас, ала, Ӏеса дийца иза воккхалла, сан тахана цуьнан къамел дӀаяздина ду. Хеттарш деш, уьш бевллачул тӀаьхьа Киши ваъ, ахьа хӀун ца до шуьга хаттар. Шайн патар хьан ма нисдина, оцу патар тӀехь яздина йоза долуш ша. Шайн оцу Ӏилманча дерг ма дара гуш ду ша. Оцу Ӏелам наха ма ду шуьга хаттар. Ӏилманца яздина Ӏамийна бух болуш вац хьо. Ахь шуьга хӀума хоттуш ма дац аьлла, Хьажа Мустапа-молла. ТӀаккха Хьажас аьллера Мустапа-молле: Дара ца хаьа, Мустапа-молла, хӀун хотту ша, хӀун хотту аьлла. Ахь хӀун хоттур ду хаьа шена. Ахь хеттинчохь тхьана дӀадоьдуш долу хи санна, хӀара кийра безам хӀума долуш Ӏилманца жоп дина хаьа шена, элира Мустапа-молла. Мустапа-молла оцу хьайгахь долуш долчу Ӏилманах хьо оццул дӀаболуш хилча, хотту ша хьоьга цхьамма, элира Хьажас. Мустапа-молла, хьан дегӀ ца хилча, оха сиха дан хӀума дац, са ца хилча, дегӀах дан хӀума дац. Оха хьан синий дегӀан барт ца хилча аьлла, хаттар дира Хьажас Мустапа-молле. Со ма де, Абрахам, со къамел деш ву. Хьадаккхий цхьа кхин. Эццигахь Мустапа-моллас корта иштта летта охьабахара цуьнан, дара ца хаьа шена. Мустапа-молла, парз Ӏамал санна хьуна тӀехь болуш болу хьанал болх ахьа хьайн дегӀ таӀийна хьо валахь. Дика дийр ма ду, со къамел. Иза генна къамел ду иза. Хьан сина лууш дерг ламаз дар, марха кхабар. Бусалба нахана везар, Ӏилма Ӏамор, халкъана хьо дукха везар ду хьан сина лууш дерг. Хьан сина лууш дерг Дела яр ду. Хьан дегӀан ла кӀеда дерг, кӀедарчу охьадижор, мерза дерг даар, хаза дерг тӀедухар, хьан дегӀан лууш дерг шайтӀанех ду. Хьан дегӀ шайтӀа дуьне кхо-доттагӀа ду. И хьан дегӀ тӀе ца тайча, шайтӀана дуьненна дан хӀума дацара, Мустапа-молла, элира Хьажас. Мустапа-молла, парз Ӏамал санна хьуна тӀехь болуш болу хьанал болх къахьегна хьайн дегӀ таӀийна хьо ца хилча, чехкаш зикре хӀоттийна, чехкаш зикре хьайн дегӀ дашош къахьегна хьайн дегӀ охьатаӀийна хьо ца хилча, марха а лаьцна, мархица хьайн дегӀ мацдина хьо ца хилча, муха хир бу оцу хьан синий дегӀан барт, элира Хьажас. Мустапа-молла, парз Ӏамал санна хьуна тӀехь болуш болу хьанал болх бина къахьегна хьо валахьара. Чехкаш зикре хӀоттийна, чехкаш зикре хьайн дегӀ дашийна хьо валахьара. Марха лаьцна, мархица хьайн дегӀ мацдина хьо валахьара. ТӀаккха ма гайти, оху тайпана нуьхь ца йиллара аьлла хетара шена аьлла, и дукха къомсаг хила бакъ, аса гайти кӀел таӀийра Хьажас. ТӀаккха хӀокху иштта охьатаьӀна Ӏена, Ӏена, хьала айвелла. Мустапа-моллас элира: Дара, Ӏелам нах дика шайх ма вара, жайнахь доцуш дерш юккъе ца тийсахьара, элира Мустапа-моллас. ХӀун ду аьлла, Хьажа шега хьан хаттар дог дохуш, зама йолуьйтира цо цу юккъехь. Гинна Ӏена, Хьажа шега аса хоттур доцург хиъначул тӀаьхьа: ХӀай Ӏелам нах, дагӀастанашка латтанаш шен дуьхьа а кхоьллина, малхбуза седарш шен нах къагийна. Дала Ӏаламан бӀаьргинор хилла уммате веана волу сийдолу Мухьаммад. Къилбан гергахь хир бу аьлла, хьалха агӀор латте даккхийтина, кӀел хьалха агӀор латте чу вилийтина, вилийтина. ХӀокху Киши ван кӀел агӀор латте даккхийта, кӀел агӀор латте чу вилийтина, вилийта. Уггар чӀогӀачу метте пайхамар шариӀатахь, пайхамар дӀавоьдуш долуш долу шариӀат дохош, цхьанхьа догӀу яра шариӀатах, шарӀах аьлла. О, бакъве Мустапа-молла, элира Ӏелам наха. ШолгӀа элира: ХӀай Ӏелам нах, дегӀахара са къаьстинчу хенахь, оцу кошан, оцу докъан адамо лууш болу ког, даьхна доккхуш долу нох, цунна уллехь лелош долуш долу дерриг новкъа ду бахий цунна баха. ХӀокху Киши ван оцу докъан гонах зикар до бохуш, хьалха дохуш, тӀаьхьа дохуш, оцу гонах, докъан гонах гӀовгӀа латтий кхунна, аьллера. Бакъле аьлла. Ӏеламнаха кхозлагӀа, оха лахьти-кийра дӀавоьллина волуш ву и Делан лай. Гали дуьззина болуш болу борз охьахезаш, и хӀора берца буьртиг дагардалла, синкхетам чу валор ву баха жоьпаш кечвеш Дала, баха. ХӀокху киши воӀ, Дала дуьнен чохь ша вон дика лелинчун жоп дар кечвина волуш ву и Делан лай лахьти чу жоп дар ца вича. Оцу кошкойнахь дӀа а хӀоттий, бӀаьрзигар ду бохуш, оцу кошкойнахь гӀовгӀа латтийра кхара аьлла. Бакъле иза аьлла. Эццахь аьлла Хьаьжас. Иштта куьг хьалаьцна. Бераш аьлла цунна. ХӀокху Ӏеламнахаца бах ша шуьга бах ша. ХӀокху Ӏеламнахах кхо дакъа хир ю шуна. Вирдехь бу а бохуш, шен балхах мискъал зарратал тешар доцуш, шайн жайнаш ду шай, дерриге тешар бохуш, шайн жайнаш хьалха дахна дӀабахна хир бу шуна цхьаберш. ШолгӀа йолу тоба хир ю шуна, малхбуза ламазан уьш дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, шен къамел хазанчул тӀаьхьа, сиха и маьркӀаж ламаз ха тӀекхаччалц, маьркӀаж ламаз ша дина ваьлла, и жайнаш хьа а кегийна, оцу жайнаш юкъехь и къамел мичахь ду хьожур бара ша бохуш, оцу тайпана шен куш лаьцна шолгӀа йолу тоба хӀоттур ю шуна. КхозлагӀа берш наггахь бен хир бу шуна, хӀокху чехкарчу зикре шен дегӀ даш а деш, къа а хьегаш, ата а олуш. Шен вирд ду аьлла хьалаьцна долу дош, дерриге а Ӏилма цхьана агӀор даьлча, и шен цхьа дош цхьана агӀор диллинчул тӀаьхьа, и шен цхьа дош ларвеш. ХӀокхунца Ӏамал еш хьаболуш хир бу шуна. И Дела воцчу бен уьш юха а бохур бац шуна хӀокху тӀарикъатах, элира Хьаьжас. Бераш, ша шуна тӀедиллина шуна. Шен дезалхо вон лела, я дика лела, наӀар тӀе цхьа стаг веача, я хьайн дезалхо сацаве аьлла цхьа стаг арара тӀевеача, да хьекъал долуш, синкхетам болуш волу да, и дезалхо хьалха ара а валийта, цуьнца дов дайта, хӀотту цу тӀехь. Я меллаша ара а волий, хьанна хьо лаа вуй? Хьо хӀун лела? ХӀун дахьаш вена ахь, олий. Шен дезалхочун хьалха а хӀоттий дас. Шен дезалхочуьнгара Дала долу вон дика шен тӀе а эций. И арахь дов дахьаш тӀевеана волу стаг юхаверзийча вайна вайна, элира Хьаьжас. Вайна. Оцу дас шен дезална ма-дарра цунна Ӏуналла дан, и хьалхара меттиг. Ша къобалвинчу муридана ша хьалха дӀахӀотта. ХӀара меттигаш вайна йитина шуна ша. Ша къобалвинчу кӀел агӀор латтий даьккхина, кӀел агӀор вилийтина, иза шен букъ тӀехь вуьйш ву шуна ша, аьлла устаз. Дитира иза дӀадаха. Цо хьадаа ду. ТӀаккха шолгӀа. Элира Хьаьжас. Бераш. Дала декъала дина долуш долу са йиъ олуш цигахь де Ӏиллин олуш йолчу метте дӀахьо шуна. Дала декъала декъна долуш долу са бархӀ летпо тахтазаре. Декъала дина долуш синош долуш дӀахьо шуна. Оцу синеш цхьа а новкъарло яц шуна. И дакъа кешнаш боьлхуш болуш оцу нахана, оцу тобанна. ВорхӀанхьа иблисо еш йолу кӀелонаш, элира Хьаьжас. Оцу ворхӀанхьа иблисо еш йолу кӀелонаш юхуш дерг хӀун ю? ХӀара Ӏалаллахь, Ӏулилахь бохуш долу хӀара чехка зикар ду шуна, хӀара йоккха топ ю шуна. Бераш, вайх кхетта цхьа бусалба ваша веллачу хенахь, хӀара чехка зикар хьалха даккхаш, тӀаьхьа даккхаш, улле даккхаш, дан ца деш ма диккхиш, элира Хьаьжас. КхозлагӀа, оцу кошкойнахь деш долу бӀаь зикар. Ша къобалвинчу муриде оцу кошкойнахь бӀаь зикар дан, и тоба дӀахӀоттарца, ша къобалвинчу муриде барт хатта маликаш цу чу догӀур дац аьлча. Ша къобалвинчу муриде оцу лахьти чу иштта дӀа а виллина, и барз а дина, оцу кошкойнахь «Ла илаха иллаллахь, ла илаха иллаллахь» аьлла, и тоба дӀахӀоттарца, вайн тӀера Делан Ӏарш тӀе кхаччалц маликийн чу кхочуш шуна. ГӀерта букъ тӀехь даа а дуьйш, мала а молуш, вай дагӀмаш там деш лелаш долуш долуш, вай оццул хазачу мукъамехь «Ла илаха иллаллахь» олуш хилча, даа а ца дуьйш, мала а ца молуш, бӀаьргнегӀар тухуш минотан Далла гергахь гӀопал хила йиш йолуш, оцу Дела хьехош лаьтташ долуш, оцу Делан цӀеначу маликаша ма хаза ала ду и «Ла илаха иллаллахь», элира Хьаьжас. И «Ла илаха иллаллахь» аьлла вай дӀахӀоьттича, оцу маликийн чӀагар юккъехула чу хецар ду-кх Дала и са, элира Хьаьжас. Оцу маликаша дукха хаза олуш долу, оцу «Ла илаха иллаллахь» бохуш долуш дерш шовкъе хила, хьоле хила. Оцу шен дегӀачохь чу кхетар ду-кх и са. Эццахь барт хатта даьхкина ду маликаш, хӀара шовкъе долуш, хьоле долуш, Дела хьехош шен дегӀачохь чу деана са ду хӀара, аьлла ду маликаш. Дала ма де бохург массо а дан а дина, Дала де бохург цхьаъ дан а дина, кхетта и Делан лай валвалехь. Цуьнан сичарх ялсаманин мулкаш дӀатоху, оцу Кошкеманехь деш долу зикр тоьар дара аьлла устаза. Ӏадраман уьш цхьадерш. ХӀинца вай